Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini nrao nai ye tongmo, nuh ye tongmo khe, bo khe Santipur Anando bai zaga hakchal samo khe, 13, 14 kilometer tei khna Anando bai hakchal samo. Khe bo zaga khe, tini hospital pho betha ktorma no tong ou. Himba are phi pho aboro wo hospital wo doctor dasa pho kroi. Hospital le tangpai yamo kaham ma nouh bukcha are rungkhruh ye, sauri ye, sama chá ye, durpa achai khaoh ye, tini tui khormai gba khaoh ye tham song ha. Himba doctor keha pho kroi. Aboro ni lugo proja mma-mpha takhu mkhu rao le beingtai krungsa ong pho, gari gura kaham khe mai ya baoh panda wo, samo gari tongnai kroi baoh panda wo brao hospital wo nangmo ni somoi yo pho phailimai ya khe ongpai ye tong ou. Abo dei yo no chini Youth Tripura Federation rao jati no maya chá ye, jati no hampanda rimai naima baoh panda watoi ni patulu pho tongslai ya khe ye, bura burchuh no yak tong ye, tini mma-mpha takhu mkhu rao no mask rao baoh ye, mthi wathi rao baoh ye, je parimo jora wo, je gothemo jora wo khe haba lalai ye tong ou. Watoi lum pantoi lum being khe kaham khe kchangma khe nouh wo thu ye tongmaimo ni somoi yo pho, thu ya khe ye, chá ya khe ye, tini lugo ni hampanda mai khe se pai ou, jati yo hampanda mai khe se ong ou hing ye, tini brao watoi lum pantoi lum pho nouh houh tong ya khe ye, doctor dasa tui ye mthi, tuisa nang ye, aboro wo brao bodei khe ye mthi wathi baoh ye hing ou. Are ong mi abo, Santipur ni lugo proja mma-mpha takhu mkhu rao betha khe ye, brao pho no bodei samung kaham tangnai rao no welcome sao ye, kaham khe brao phailai ou, phailai ye no brao mthi wathi kaham khe ye laphai ou. Brao lumnai sanai beingtai klungsa ni khui ye, mkoih ni doctor tuinang khaoh ye, mkoih baoh panda wo chosma rao baoh naima ni mkoih rao pho check up khe ri ye, bodei khe bura burchuh no asuh khe maya ong ye brao Youth Tripura Federation rao tang ye tong ou jati ni baoh panda wo. Are ong mi brao le Youth Tripura Federation rao le, brao le keha neta pho no ong ya, keha business pho no ong ya, keha officer pho no ong ya. Are ong mi bo program no lead khe ye tuidul tuithe ye tuinai chini bromnang Sir Udoy Kumar Reang, Young Bru hing ye nai bung bodei khe ye bini nijer ni personal poicha tuikhlai ye jati yo hampanda mai naima baoh panda wo bung bodei khe rai ye jati yo mkoih phiao ri mai nai baoh panda wo bung samung tang ye tong ou. Are baoh ye chung joto pho bodei samung kaham no nai ye snunglai naima nang ou. Chung joto sapheih tongnai rao, nouh tong ye Facebook, WhatsApp wo tang klau klau khe soi ye tongnai rao pho nai ye snunglai nai hing ye nrao joto no request khe jam sei. BJP CPM yakarwi phainai rokno khabai khobai lamsogo. Maharaja ayuk lokthung. Hambai, sangbadik bondhu rokno. Tini BJP ebong CPM yakarwi je char poribar Tripura Motha phai jogdan rw phaikha. Tamani bagwi dirghodin brao sei BJP ebong CPM bai thangjagwi je chini jonojatini jeta manthai, jeta tongthai, chini je odhikar maiyani bagwi khubdo wngwi Tripura Motha phai join rw phaikha. Bono ang ani khabai khubai ekdom BJP, Mothani torof theke ebong ani bektigoto torof theke onek onek dhonnobad janaigo, bok jate somajni bagwi kam khlaina thok. হ্যাঁ? আজকে তিরিলে, 184 জন রাজার আমলের ভিতরেই, হ্যাঁ? Oboni boino, raja bai ekjon rajniti khlai phaibo, dirgho bosor rajniti khlai phaiyo, tama sabo, joto khlai khasi cholo kabo. Bo aro rajniti khlai ya. Basan bo pelo bo. Age jatini kam ang khlai sinai, erpore party ang khlai sinai. হ্যাঁ, বসাগো। আগে জাতি, তারপরে পার্টি। হ্যাঁ, thansa ang party ni khlai sinai, chini jati ni thansa khlai sinai, erpore ang boni boi thansa ang lorai khlai sinai. Eboni boi বসাগো। আগে জাতি, তারপরে party. Chwng bo thik, takhu rok bukhuk rok kolma se seng thik. 70, 72 bosor rajniti khlai kha chwng, dalal bai thungjaga, chini suraha, chini unnoyon, kunu kisu wngmaya. Oboni bagwi chwng rajniti khlailiya, chwng waisa jara thansa wnglai nai sinai. Oboni bagwino takhurok bukhurok raja bo sago, je na, na ta walai di, ta bulai di. Sobai walai nai, sobai bulai nai, pra thansa. Congress, BJP, CPM bulai langkha, tanglai langkha. Sobai sobai tangnai. O tangnai bo Tripura, o tangnai bo Tripura. Joto jati bai jati. Ekoi chwng bo sago, bo onurod khlaio. Bibhinno party meeting o sabo, thansa se wngsi waisa jara. Thansa wngnai nai, chini je manthai, chini je tongthai, chwng mano, mano. Oboni bagwi taise oneke sai thangkha. I rajyo, i rajyo, chini rajyo, i rajyo no chwng rokha khlai tongna thansa wngna nangnai. Bibhinno rajyo, bibhinno rajyo thai rajniti tongmani bai khlai. Onunnoto, anunnoto, develop, undevelop. Obotwi khe rajniti khlai lai. Kintu chini Tripura rajyo tma rajniti?